Този поздрав е направен од Куди за неговите четиримата најсилни браќа, специјално од Куди. Капера в тумаре кера ме праленца, и ме праленца андо Хасково, ни да раскани кастар темерен мечаве, буцем диле. Ако имате проблеми, ще бягате много надалеч. Куди ке шаре праленге будиле. О Фарук, о Гого! Идва Фарат, всички хора на крака, идва генерала. Кудиски прала Бут диле Капера в тумаре кера ме праленца, само ме праленца. Буцем зорало, буцем дилоро, ни дарав каника стар пенела о Куди. Симан штар прала о Фарук, о Гого, сима бут прала да о Фарат Ферхат. И ако има някой да се заяжда, да ми се обади, аз съм насреща. И така Куди казва, тези къщи ще ви ги сваля с моите братя Фарук, Гого, Фарат и Ферхат, всички едини. Ни дарав каника стар, капера в тумаре кера, и ме праленца. Е Фарук е са, е Гого са, кај си будиле, кај си будиле. А кола да дуй прала, о Фарат, тај о Ферхат, мадаро мо Куди ке прала.